guys, suasana di lapangan tantangan angkasa Kemayoran ramai sekali ini. Hari Selasa tanggal 1 Imlek, spesial Imlek. Ure batu, cak hijau, cutter. Udah beli tiket? Berapa? 30? 35? Udah itu banyak. Kayaknya full kantangan. udah penuh kali itu. Berapa sesi lagi nih? Orang main ketiga kacar. Kalau ini udah enak, udah konsep ini. Colok lagi aja, colok lagi. Masih danga-danga. Colok ulat aja ya. Kalau udah bulat bagong mah enak nih. Di atas aman. Ramai sekali coy. Enakan jinak sih ya. Cepat konsepnya kalau jinak ya. Persiapan pemula ya. Setelah bodi durasi nomor berapa tadi? Tengah. Pinggir apa tengah? Nomor Tengah ada penuh. pinggir.